iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat, panagtalon ti adda a pagbiagan mi. Adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mi kinitatang yaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory note manan? Nakababay nanang. Andangay kumati nakababay iti dayta Juni. Kuwa tatang. Kababay ti ag promissory note kunam. Apay, dakes ayati aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makaawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo anak ko? Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiyagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga balinak tumot naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta. Diyak tumaitulad kada kayo. Ne, Juni! Agsubli ka dito eh! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo na ka din no kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi taket nga rod ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, adda ayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang ngata iti nasaya at abadaw ken uniformay. Ay di na pampanunutan dayta. Lakay.
Sigurado ka ka din, iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo una yan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta. Makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mataday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading ita naklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijayawan. Awagan na kaminto inton makadanon ka ijay Manila. Wen, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga road. Nang atong aminin jay inay. Matutid anom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagak ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talagang amin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kan may sa masapul adubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adi na. Ay, wun gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rod lakay? Kumusta nga tamot tan janak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya. Tuon di ba raw? Nakaragrag sa laidi kalman. Ngamin, agraduate ka nun ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na. Addanto ka nun anak yu apulays. Ang imong kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawin me kat mailungon gaya man. Naatake iti asawa. Nanadilya. Nanang. Junay! anya tinapasama ka ni tatang. Ay, panawan kayo pa dito, nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyag yu ijay Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparik na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kaya't ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kasta, saan kayon nga agdanag kan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka.
Wananang. Adda nga min nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mati nagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia. Ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Diyak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti master kan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas ita ti kasasaad na. Ay nabalasang ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kaday iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginak. Juni, impod no amin ang ninansay ti amin kanya. Ah. Di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Jakayat. Jakayat agnan dito eh. Imbag akmat idin ka da kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam, Apolos, asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw, asaan na ka adin amag. No kumusta kan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanandak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rigat ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinakam ka ti amam? Idi mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na matlaang, at talagaan arigat ti biag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day, tauman nugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitin, sir. Nag-CR la ti anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdong ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit-kiti sakak. Di na magkultay dagiti ubing. Nanya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia. Ti muna aneng itayag iti iman na. Ha? Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kuna na. Ha? Imbaga na ti kasta, sir? Wen, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino nga'y matisan, a proud cat.
Nalinis ka na dayaw ti trabaho yu, sir. Agyaman nga ron, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay ngagsangit ka nga eh. Kuma, kas jayak mat iti. Kuma, ket proud ak mat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Ngauray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Anagsakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Jak amo no apa, jak nakita dagita sakripisyo ni tatang idi. Kumakit, naibagak mo da proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mong ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw, ken nadalos at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paikit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon ti nagbalin nga amak. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet ti nagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na amot ita tinarik na daydi amam. Nababaman wenno na nga to ti saad tayo iti biag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos ket agpapada tayo. Amin tayo ket adda na ituding a trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wenno agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.